Pasa palabra pa señor Mercelina. Danki señora presidente Leitu. Sigur contento di wak bo tambe haciendo un bon trabou y pronto recuperacion pa nos presidente Madam President señora Charetti America Francisca. Awe riba dia di enfermeria sigur mi tambe y paramedico mi kier a para atencion pasobra bi Den banda ku nan tin un direktiva nobo pa nan vakbond, CBV, pero sigur e kuerpo di enfermero ta un parti ku a ku m'a nase den mi mama, anto hopi m'a siña i mira i ta respetá nan derechi pa salbaguardiá humanidat, pa nos por semper ta bon, anto pa salbaguardiá salú mundial, dus mi ta spera ku. Tur loke ku nos ta hasi tambe lo yuda nan i por fasilitá despues di un periodo ku nan ta tin un preshon inmenso èkstra riba e trabou ku nan a bin ta hasi, pero sin nan nos no ta sigur resiliente den e periodo ku nos a kabi pasa ku e pandemia, òf ainda pandemia pasa, pero e pandemia ku nos ta den den esaki. Nos a risibí kontesta sigur di nos ministernan, tumando nota ku aserka tambe nos a añadí pa nos minister di. Asuntunan ekonómiko tambe ta presente. Señor Sentje, mi ta kere ku nan a duna di nan banda i loke ku ami si ke hasi kisas algun pregunta ku ta enfatisá ku mi no a sinti ku mi a kontesta riba e promé tanda ta un roadmap. Un roadmap ku tin un seguridat ku nos sa kiko nos ta hasiendo awor aki pa nos por kana riba dje. Pasobra hopi kos ta e ta bin ainda, pero si nos ta bay hasi sigur e aanschrijving aki pasobra nos ta komprondé e doló i e hansha i i loke ku ta biba den den komunidat, pero nos mester ta realístiko tambe, pasobra ora ku mi komprondé ku e kompensashon aki tin un efekto di kasi 27 miyon riba landskas, Te ku fin di aña mi mester por komprondé i ta realístiko i mientrastantu ku mi ta den e frakshon di Partido Nashonal aki bo ta semper sòru pa bo por hasi algu balansá pasobra mañan e loke ku nos tin tekòrt na dje e pueblo lo sintié den maneho di SOA, den maneho di e ekonomia, den ke men nan lo sintié. Ke men mi ke mi ke pa nos sa si ku. Ora ku nos ta bai hasi esaki, ku nos ta komprondé e impakto sigur pa ku e mitigashon di e preisnan di kombustibel, mientrastantu ku nos sa ku riba e arena efo e ta keda subi, pasobra no ta den nos man e ta, bo ta un isla i i e efektonan di afó ta hunga un ròl. Den e kuadro ei tambe mi a hasi algun pregunta pero mi no a sinti ku e minister di Finansas a kontestá nan. Anto di pa mi mi ke sa tambe kuantu werkgroep mas ta bai tin preparando riba e topiko espesífiko aki. Pasobra den esei mi ta kere mi lider di frakshon tambe a duna sierto liña importansha i komprondé paso mi ta kere ku mi no sa si e parlamentarionan di Partido Nashonal ta parti di e Sala aki di Parlamento, anto yere mi ke sa ku si den e próksimo werkgroepnan nos ta risibí invitashon pa asina ei nos por ta hopi mas proaktivo i komprondé tambe e esensia inovativo ku nos ke trese, paso e kos di mas importante i mi ta spera tambe un kontesta riba esaki ta paso nos tin ku kuminsá eduká e pueblo aki riba efisiensia i durabilidat. Dus mi ke sa si tin un kampaña. Pa efisiensia energétiko i i sigur, manera mi lider di frakshon a papia riba e kuadro ei ku nos ke mira sierto kiko ta e e e laga nos bisa e e poder fiskal finansiero ku nos tin pa ku energia, pero ami ke mira si ku nos ta ban traha riba un kampaña pa eduká e komunidat aki riba esaki pasobra. Awor aki e pueblo mester por mira i sinti si nos ta ker pa pueblo, si nos ta biba ku pueblo, e mester por komprondé ku mi ke eduké, form'é i sigur mirando den e mundu ku nos ta biba den, un mundu ku ta bayendo muchu mas den e kuadro di sostenibilidat, pasobra tur e efektonan aki tin un efekto riba klima. climate change. Awor aki aktualmente mes na Banko Sentral tin e e e plataforma, e climate change platform, e promé seshon ku nan a organisá. Anto mi ta haña yammer ku nan no a invitá Parlamento, pero komo komo laga nos bisa parlamentario ku ta parti dje Observatorio Internashonal di Latin America i Caribe, mi ta kere ku ta importante semper pa kòrda ku e tarea legislativo, E poder di kontrolá gobièrnu ta sinta aki den. Dus semper sòru pa involukrá nan pa e proseso por kana muchu mas mihó i mirando e vishon ku bo ke mira pa bo pais. Dus si nos ke traha riba un pais resiliente, konsiente, inovativo, esei ta importante. Tambe mi lo ke pone si aserka ku den kuadro di preparashon i sigur frakshon di Partido Nashonal nos tin hendenan manera señor Gerard ku ta traha ku al mi kurpa riba esaki, nos a bini ta traha pa yuda konektá tur hende tambe den e yudansa ku nan tin mester pa awa. Anto ora ku bo tende otro koleganan ta referí riba esei, Fuik, Mon, Sentro di Bario Fuik, Montaña, Bonam, Rooi Santu, Santa Rosa, Koraal Specht, tur a bini ta haña un kos ku nan no a bini ta haña promé. E informashon ku bo tin ku duna pa asina rekonektá e hendenan aki bèk riba e forma, anto segun mi ta ku yudansa di Aqualectra i tambe SOA. Dus ta ta kosnan ku bo ta bayan trahando tambe riba un trayekto di un trato igual. Dus ta kosnan ku nos ta mira ku ta sosodiendo, pero kisas bèrdat den e pais aki nunka nos no ta mira e kosnan bon. Pero tin un trayekto ku ta kanando aktualmente ku si ta pone abli an den status si den e kuadro ku nos stay pa fasilitá e trabou pa ku esei. Pero ta importante pa nos sa esei ku ta pasando riba e trayektoria pasobra bo no por lubida. Den e den e senario ku nos ta e e e kambio energetiko ku tin i unda e focus di nos pais ta. Dus mi ke wak si di bèrdat nos ta habrí pa duna e oportunidat pa nos por sòru di balansá tambe kada desishon ku nos tuma i e por kuadra. Den esaki tambe mi último pregunta ta bai pa Minister Seintje riba e kuadro ei, na unda e proseso di Minister Seintje ta awor aki? Pa encamina e proceso tambe di e cuadro di Ministerio Economico por trece pa baha of mitiga e gastonan di combustibel, brandstofprijzen den mi cabes, combustibel, pa cu e comunidad tambe sa cu tin trayecto hopi mas arduo forma den e cuadro aki. I kiko nos ta ban hasi pa pa yuda fasilitá, pero tambe traha riba konsientisashon di un pais? Paso no ta pasobra bo ta kere gasolin su preis ta baha, ta hasi ku esei lo ta efisiente. Bo tin ku sòru di purba usa ménos gasolin ku ta posibel. Mi ta spera tambe ku e kalidat di nos gasolin ta hopi mas mihó. Nos a kabi sali IPCO na na. Sint Maarten, anto básicamente ta un bia m'a ten ke auto di for di e dianan ku ami tabata tei. Dus un kalidat diferente tin na Sint Maarten ku mi ta bisa ta e klima ta aki, anto kaminda ku e kalor di Sint Maarten tabata muchu mas grandi. Dus tin kosnan ku nos tin ku tene hopi na kuenta kuné i i mi ta spera ku esei tambe ta topikonan ku nos lo sigui atendé. Manera nos ke mira. Dus, ku esaki, señor presidente, mi ta gradisí anto nos lo warda kontesta di di nos ministernan. Danki, señor Mercelina, i mi ta pasa palabra pa señor Carolina.